Silo Pilo ga along e, khumgam gargam dara be silo alo sam darak apa to. Silo danyu nyo diga aring le kia dio bere. Nguluam koi Iswar gyoki do. Hoge Bible dara be nguluam atusuam katam do. Kujo, koi Iswar ga gamle sam ngulu pori lajo, muga gamle am te lajo, hoge atusu sanggulo, muga gamle am rine bingne lajo. Silo ge kodak gamgung e sipa, cho ge agar, Israel nyilung e paryang dibu nyiham kaya dungne. Kaseng ge agar, mangjing hanam he napa nam nguya kapa ma nam lo dopa. Huglu kam ngulu mangging roko do, hoge kateh ma lo hama do. Darak tukung gamle agar, nya nyi ge hu ge hade alongam, nulu hingpa ma be rikam to, huku nyode gube, mangki ngu la, riki riu la nulu doto. Silo ga cho ga agar si, chinglar kitab luka na pane, Isor dara be nyigri gam gyonam, he hajik chenyum paku, hebe si ngulam gyotam do. Dharmo nyiam paring karu nyamakam payak nayak si nyi tunglung ge manggi nge ne. Isore atusu nyi ge nyamakam payak nayak da buluam mangra kam mune. Hebela Isor ge hu nge Isor nyi Isor uyu gupa ne. Hoge Isor ge gamle am terek la tegap ne. Isor kalam me atusu guluke buluam gring ai lachi jiki kipa ne. Hebrew ge aring le aking kujap bongpang he mangjing ge le lo gyotam do. Ngulu ge mangging nam lo ngulu mangjing do. Hoge ngulu kapah manam ham ngulu bingteh bingla la ma do. Mangjing darabe Kain guluke koi yegung al lebogu Abel achi aming tamlek banglek ne. Mangjing darabe atusu aping daparam sangmuh dobe Isur ge darak tugung gamleam terek laila Noah is jaj koi aku pone. Koi Isor nyi Abraham mangjing jakne. Isor ge angnyi hebe gyoku be huku ado nyoku be me angpane. Me ge mangjing gube meam koi Isor labak aku jine. Atusu ge nyelo hunghu rikunyi Isor ge labak aku be Isaac nyi bunyue napah pane. Koi Isor nyi pilo bela tamsir kinyu bugu be lorek narek la mege gamle am tede hingde bu nyicher kiam koi Isor kring ai lachi la labak jiki do. Silo ge tugung gamle si heming hinggap lelo nguluam gyotam do. Namlo ge atu bu ge hachi rikunyi nguluam atusu bon ridung dobe kapah kudube ripane. Ngulu bon ridung lonyikam ngulu ge ajo nge aljak tarine. Hebe ma be de ngulu doming pelo atusu ridung rije am sepi lo hoge le lau nyetenyi aing be bon rirap lo daming tangming hoge hingam ngaming lo lapang hati lo ngulu gube doku doram. Ngulu tede hingde la heming sang lo hugu aing be koi Isor ge manggi kube la kanam kube ngulu al sanggu nyuru sangne koi Isor nyi kitam dobe ngulu rikiru doki dungdo. Garnam. Philo Jisu nga Abel la Noah la Abraham bulu nam mangjing pane. Hoge sidi goda be atusu mangjingam ape ne. Nguluge sanggu nyuru ge sangtar sangnya alo goda be nam mangjing mudo be ator aila chi jito baka. Amen.